Hră hiăp hrơi pă tŭ tui hrơi Khua tal năm amăng thun đăo. Matthêô črăn 25, mơ̆ng glông 14 truh glông 30. Kơ tui anŭn, ñu nao pơ ataih, iâu abih ding kơna hăng jao kông ngăn kơ gơñu. Ñu jao brơi kơ sa čô rơma tơlŏ prăk, sa čô pơkŏn dua, pô pơkŏn dơ̆ng sa tơlŏ. Rĭm čô tui hluai pran jua, pran ñu. Laih anŭn ñu nao. Tañ mơtam pô tŭ mă rơma tơlŏ prăk nao pơdrô pơčan hăng pơjing kơmlai rơma tơlŏ pơkŏn dơ̆ng. Tui anŭn mơ̆n, pô hơmâo dua tơlŏ pơjing kơmlai dua tơlŏ pơkŏn dơ̆ng. Samơ̆ pô mă tŭ ha tơlŏ ñu klơi lŏn hăng pơdŏp hĭ prăk khua ñu. Laih sui thun yŭn blan, khua ƀing ding kơna anŭn rai hăng yap lăng hăng gơñu. Pô mă tŭ laih rơma tơlŏ ba rai rơma tơlŏ pơkŏn dơ̆ng hăng laĭ: Ơ khua, ih jao brơi laih kơ kâo rơma tơlŏ. Anai kâo pơjing kơmlai rơma tơlŏ pơkŏn. Pô khua laĭ kơ ding kơna anŭn: Hiam biă mă ih ding kơna hiam hăng hơĭn. Ih hơĭn laih amăng anŏ đư̆ sĕt, kâo amra pơdŏ ih wai lăng anŏ lu. Mŭt bĕ amăng tơlơi mơak khua ih. Pô mă tŭ dua tơlŏ rai laĭ mơ̆n: Ơ khua, ih jao brơi laih kơ kâo dua tơlŏ, anai kâo pơjing kơmlai dua tơlŏ pơkŏn dơ̆ng. Khua ñu laĭ hăng ñu: Hiam, ding kơna hiam hăng hơĭn, ih hơĭn laih amăng anŏ đư̆ sĕt, kâo amra pơdŏ ih wai lăng anŏ lu. Mŭt bĕ amăng tơlơi mơak khua ih. Laih anŭn pô mă tŭ ha tơlŏ rai mơ̆n hăng laĭ: Ơ khua, kâo thâo ih hăng ha čô mơnuih khĭp, ih yua anŏ ih ƀu tơjŭ, ih pơdŭ anŏ ih ƀu sai. Yua anŭn kâo huĭ, kiăng hăng kâo nao pơdŏp laih tơlŏ ih amăng lŏn. Anai gơnam ih. Samơ̆ pô khua laĭ glaĭ kơ čơkơi anŭn: Ding kơna sat hăng alah, ih thâo laih kâo yua anŏ kâo ƀu tơjŭ, kâo pơdŭ anŏ kâo ƀu sai hă? Hơnŭn ih khŏm pioh prăk kâo amăng sang prăk, lơ̆m rai kâo hơmâo mă glaĭ tŏm gơnam kâo tŏm kơmlai. Anŭn mă đuaĭ bĕ tơlŏ mơ̆ng ñu đah mơ̆ brơi kơ pô hơmâo 10 tơlŏ. Kơyua dah kơ djŏp pô hơmâo amra brơi dơ̆ng, hăng ñu amra hơmâo rơbeh rơbai. Samơ̆ mơ̆ng pô ƀu hơmâo amra mă đuaĭ mơ̆n anŏ ƀu ñu hơmâo. Pơgah čơkơi ding kơna ƀu hơmâo yua anŭn, pơđuaĭ bĕ ñu amăng gơnam mơmŏt gah rơngiao, ƀơi anŭn amra čŏk hia hăng kĕ tơgơi. Ơ adơi ayŏng, adơi amai kiăng khăp. Ră anai Matthêô čih glaĭ Yêsu Khua pơtô pơtă kơ ta tơlơi hơdip bruă kơnuă amăng lŏn tơnah anai hăng amăng glông Adai. Đah đŏng yơh, hiam yơh, hlơi ƀing triang mă bruă. Lŏn tơnah ta mă bruă mơ̆n, ĕp kơmlai mơ̆n, čem drơi jăn, čem pran, čem drơi jăn ta, đeh sa ta. Hăng bruă Khua Yang ta ăt mă bruă mơ̆n. Ñu kơ čem tơlơi hơdip ta pơ glông Adai adih. Ta čem amăng drơi jăn ta, ta mă bruă, samơ̆ ƀu yôm ôh, čang jai đôč. Samơ̆ ta yôm biă mă bruă wĕ, mă bruă čem tơlơi hơdip ta bơnai tơlơi rơnuč, bơnai glông adih Adai adih. Čem tơngă pơdrŏng tơlơi hiăp Adai, kiăng kơ ba tơlơi hiam, tơlơi klă kơ adơi amai ƀôn lan ta, kiăng adơi amai ƀôn lan ta thâo hmư̆, thâo mŭt hrŏm lŏn Khua Yang Adai. Đah đŏng yơh, ană mơnuih ta pha mơnuih, pha bưng, pha kơhnâo. Đah Ama Adai brơi bưng anai, đah Ama Adai brơi bưng adih. Samơ̆ ƀing ñu alah, alah, alah. Čem drơi jăn ăt alah mơ̆n, čem pơgăt jua ñu ăt alah mơ̆n, thâo anŭn yua dơ̆ng tah. Anŭn mơ̆ng anŭn ƀĕ čô čơkơi anŭn jing ha tơlŏ prăk anŭn ñu huĭ kơ Khua Yang. Khĭp huĭ kơ Khua Yang, mă soh sel gơnam ñu mă bruă anŭn, ñu klơi dŏp amăng lŏn. Anŭn Khua Yang laĭ kơ ñu, ŏng anai alah klih, alah klih, jing sat đơi, anăm ta hơdip, ta hơdip pơpŏk pran jua ta, hơdip, kiăng kơ jơgum, dum adơi amai ta, ƀôn lan ta, mŭt hrŏm, ba tơlơi hiam tơlơi klă adơi amai ƀôn lan ta. Ƀing rơma tơlŏ, hăng dua tơlŏ dơ̆ng, ñu thâo bưp ƀơ̆ng huă, hmâo kơmlai, kơmlai drơi jăn ñu, kơmlai pơgăt jua ñu, kông ngăn pơdih čar Ama Adai rơnŭk rơnua. Đah đŏng yơh, lĕ Khua Yang laĭ, hlơi ƀing triang, hlơi ƀing mă bruă thâo kơmlai. Hiam klă ƀu mă ƀơi Ama Adai, Ama čơkă ƀing ñu rơnŭk rơnua kơ dêh čar Ama Adai. Rơkâo mơ̆n Khua Yang pap brơi kơ ƀing ană bă ñu ƀing ƀah mlư drơmon, ană bă ƀu gôp găn, ană bă ñu mă bruă ƀu hiam ta Khua Yang kiăng. Rơkâo pơpŭ bơng hiam kiăng kơ mơi dơ̆ mơi mŭt hrŏm sa juăt tơma sa pran mă bruă kơ Khua Yang kiăng kơ kông ngăn mơi pơjăt đĭ Khua Yang anŭn yôm pơmă ƀơi. Bơni. Amen.